Oggi, 25 novembre, dal Teatro Cicero di Cefalù, in occasione della giornata internazionale contro la violenza sulle donne, vi reciterò una mia lirica dal titolo Amuri avaru. Mi pigghiasti picciridda, comu s'era un pezzu di nenti, mi facisti schiava e serva e mugghieri pi la genti. Malidicu dd'amaru jornu quannu a paroli mi ngannasti e mi dicisti a cori apertu ca di mia ti nnamurasti. Ma di quali amuri parravi si scanusci la sustanza? Mancu sai comu batti u cori quannu c'è na duci presenza. Eri sulu un omu gnuranti, pi natura sdisangatu, egoista, senza rispettu, cori duru e nturciuniatu. Mi tuccò di subiri violenza e dari du me corpu ogni sira. Travagghiavu comu na scecca e mi tinevi prigioniera. Stu distinu mi regalasti di stari chiusa nta quattru mura, isolata d'amici e parenti e di chianciri sula a me svintura. Pi lignati ca mi davi, pi tia sentu sulu disprezzu. Nta me facci porti signali cani raggiatu, mi fai ribrezzu. Ora ca sugnu stuffa e stanca, vogghiu gridari ô munnu nteru l'odiu chi provu dintra u me pettu di donna forti e animu guerreru. Troppu fimmini soffrinu muti a subiri sta mala sorti. Sentu nno me cori di diri forti: fari sta fini è peggiu da morti. Armata di curaggiu e di speranza, lottu pi difenniri la me razza. Reclamu a giustizia ca mi spetta, li me carni nun su fatti di pezza. Grazie a tutti per avermi ascoltato. Un caro saluto da Antonio Barracato.